Үтүө күн буоллун. Билэргит курдук Иран икки Америка икки билигин муос-муоска буолан тураллар. Трамп армадатын Аравийскай муораҕа илдьэн кутта. Ираннары бу ядернай бырагыраамаҕытыттан аккаастаныҥ диир, байыппыт урааҥҥыт кыччыахтаах диир, ыраах тэбэр аракыталаргытын алдьатын диир уонна ити көмөлөһөр хуситтаргытыгар хезбаллааларгытыгар көмөлөһөн бүтүн диэннэр ыккайаллар. Ираннар буоллаҕына аҕыйахтан аҕыйах охтуо дииллэр быһыылаах, киирсэргэ бэлэммит дииллэр. Чугас эргин баар Америка байыаннай базаларын барытын кыҥаан олороллор. Ааспыт нэдиэлэҕэ өссө саа тыаһахтаата, ону ити ыаллыы арааб дойдулара көрдөһөннөр уонна Кытай тойоно Си Цзиньпин төлөпүөннээн Ыстамбулга буолуохтаах көрсүһүүнү Амааҥҥа көһөрбүттэрэ. Ол да буоллар билигин даҕаны туох да түмүккэ кэлбэтилэр. Кэпсэтиигэ кыттыбыт Уитковтаах Кушнер авианосецка тиийэн күүлэйдээбититтэриттэн көрдөххө, балаһыанньа тыҥаан турар. Аан Илиҥҥэ улахан сэрии тахсыах тыына биллэр. Дьиҥэр, былырыын кэпсэтии хаҕаламмыта. Ол эрэн ити Израильлаах Америка буомбалаан тураллар. Трамп буоллаҕына бункернай буомбаннан Иран ядернай объектарын барытын үлтүрүттүм диэн киһиргээбитэ. Чахчы, отой көҥүл көҥдөйдүк көппүттэр өһөмүлүөттэрэ. Оччолорго Иран ПВО-та мөлтөөн ахсаан биэрбитэ. Билигин Иран быдан бөҕөх дииллэр, Кытай кистии хаба көмөлөһөн бу ПВО-ларын сибээһин тупсарбыттар, ыраах хатаан көрөрүн курдук оҥорбуттар дииллэр. Ираннар чугуйар кыахтара суох. Холобура, ыраах тэбэр аракыаталарыттан аккаастаннахтарына, дьэ, абарбыт-сатарбыт бэйэтин норуота мөлтөөбүттэр былаас диэн өрө туруон сөп. Аны Израиль атаакалыырыгар кыайан ити хардарбат буолан хаалар. Муннукка ыктарбыт айааталлаалар ол иһин ити киирсиэххэ дииллэр. Ыраах табар аракыатаны дьуһуурустубаҕа туруордубут диэн мээнэҕэ кэпсээбэттэр. Аны биир беспилотник Америкалар авианосецтарын муннуларын аннарыгар тиийэн көтөн тиийбитэ эмиэ ити мээнэҕэ буолбатах. Ираннар ядернай эрэ бу бырагыраамаларын дьүүллэһиэххэ диэн этэр буоллахтарына, оччоҕуна эрэ айах атан кэпсэтэбит диэн этэллэр. Ыстамбулга буолуохтаах көрсүһүүттэн ол иһин ити аккаастаммыттара. Трамп буоллаҕына дугдуруйан баран охсуон баҕарар даҕаны халлар, биир эмит сөмүлүөт суулуннаҕына, биир эмит хараабыл тимирдэҕинэ кини аптарытыата хоос гынар, нефыната өрө тахсан кэлэр. Аны үлтү буомбалааннар ити Иран былааҕын суулланнахтарына дьон өрө туран гражданскай сэрии тахсан эмиэ хаос буолуохтаах. Си Цзиньпин Путинныын кэпсэтэн баран Трампка эрийбитэ эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Бука бу кырдьаҕас били байытыллыбыт урааны хороҕун Арассыыйаҕа көһөрүөххэ, уһун сэриигэ бу батыллыбаккаҕын Трамп эрдэ ыһылла ити кыайбыт аатыраҥҥын тыас хомун диэн бу сөбүлээбит буолуохтаах кини Трампка. Иран Венесуэла буолбатах көҥүл көччөйбүттэрэ буолуо американецтар диэххэ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.